Hai guys, siapa sih yang gak kenal sama om-om berambut putih atau biasa disebut dengan husbo sejuta umat? Siapa lagi kalau bukan Gojo Satoru? Setelah berjam-jam cari referensinya, akhirnya gue dapat referensi yang pas buat digambar guys. Karena kalian rasa valid gak sih kalau cari referensi itu juga membutuhkan waktu gitu? Kira-kira pendapat kalian gimana ya? Coba tulis di kolom komentar. Pertama-tama, aku harus minta maaf sama lu yang minta request tapi gak gue gambarin. Why? Mengapa gue gak gambarin yang kalian minta request? Ya karena sekarang gue udah punya prinsip sendiri sih bahwa gue bakalan jadi diri gue sendiri. Jadi gak usah lama-lama lagi, gue bakalan langsung eksekusi wajahnya aja. Tapi sebelum itu, buat lu yang pengen ikutan menggambar om-om yang satu ini, jangan lupa siapin pensil, pulpen, penghapus, dan penggarisnya. Let's go. So much that I can't hurt. Pacing back and forth, hoping that this thing works. And you always waking up in my t-shirt. If it's love, then I'll fall in face first. We been hurt, we been searched for love vibes. Dinner dates and desserts, then disperse. Hopping in, it's gonna cost our souls. We shine bright like a Kira, I know. Baby, we finna blowin'. I just don't know how, but when I'm with you, feel like I'm flushed by. I need you by my side, you're always on my mind. You always make me smile and I don't know why. But oke, wajah Gojohnya udah jadi. Jadi sekarang gue mau lanjut ke bagian rambutnya. BTW, rambut yang ada di referensinya itu cuman segini ya. Jadi gue mau pakai imajinasi aja untuk rambut bagian atasnya. Kalau kalian gak suka sama imajinasi gue, ya kalian boleh keluar di video ini dan cari video lain. Tapi kalau kalian masih tetap mau lanjut, ya kita lanjut aja. Oke guys, untuk penampakan sketsanya kurang lebih seperti ini ya. Sebenarnya aku masih mau lanjut guys, cuman tanganku ini udah tremor parah, jadi ya gue istirahat dulu ya. Karena kebetulan juga hari ini aku sibuk, ya bukannya sok sibuk guys, tapi emang sibuk ya. Jadi aku mau lanjut besok aja sehabis pulang sekolah.